Good evening, ladies and gentlemen. Good evening, everyone. Welcome to another episode of English Chitchat ฝึกฟังภาษาอังกฤษ 90% where I speak 90% in English so you can practice listening and interacting in English here only at ฝรั่งอังมอสวัสดีค่ะ Hello everyone. This is again Monday Live วันนี้กลับมาไลฟ์กันอีกแล้วนะคะในวันจันทร์แบบนี้นะคะ hope your Monday is not too bad and you have a well-rested weekend. Welcome back where now this episode we're going to learn about speaking skills, yeah? So for every episode of English Chit-Chat, you and me, we are going to temporarily forget all the fear of making mistakes and just trying to use English because I myself always make some mistakes. So English chat is number one for me to get over my fear of making mistakes. And number two, hopefully it can help you get over your fear as well. And to see that we can talk, we can communicate, we can understand each other just fine. Welcome everyone who are watching from whichever platform. Hello สวัสดีค่ะคุณวิกกี้ from แอปดำนะคะคุณ TK from YouTube นะคะคุณณภพรสวัสดีค่ะ from พูดชื่อไปแล้วหลุดตลอด Okay so please excuse my terrible eyesight today วันนี้อาจจะตาเบลอๆนิดนึงนะคะถ้าอ่านอะไรผิดไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้นะคะ What it gets a little my eyes get a little blurry and dry so yeah please excuse me in advance ก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าเลยนะคะณจุดๆนี้ but I will try my best to stare in the screen right now how are you doing today เป็นยังไงบ้างคะทุกคน today you guys are joining really quickly okay so for the starter before we begin I really want to ask you one thing yeah I know today we're talking about speaking skills but still it's nice to have a little bit of catch up conversation I really would love to know อยากรู้มากๆค่ะ which skill or which of these skills listening speaking reading writing which of these skills do you want to focus on or you want to target or improve the most อันไหนคิดว่า number one priority which one is your number one priority listening speaking reading writing let's share in your comments คุณวิกกี้ said you talk so well I always talk to myself that's why what a good teacher thank you I feel like I'm gonna cry okay which skills do you think you need to improve the most yeah right now maybe it's your priority maybe it's something that you really need to work on right now interesting listening speaking listening not much of a reading writing speaking listening all right we have some writing and reading as well speaking first listening for you คุณ Diva คุณ Trang said writing reading listening speaking skill all right well we have quite a lot of different ones okay speaking okay oh yes listening because yeah people speak fast that's right okay well it's thank you for sharing yeah so I think of course I asked you this because I feel like it gives me a better picture of how you see different skills but to be very honest with you to be quite how to say informative yeah these four skills are interconnected and interdependent come on interconnected connected and interdependent on one another what does it mean interconnected is that มันเชื่อมกันเนาะมันเชื่อมโยงซึ่งกันและกันนะคะ interdependent it means it depends on one another yeah so if your listening skills gets better you have something more to speak if you speak more of what you just learned just listen you understand what you listen the second time the third time better and it goes like it's how to say it complements each other the better in one area the better
the more you improve one area, the better you get in another area. Does it make sense? Yeah. But today, still, what we want to do is, I think a lot of time we learn English a lot, but we don't get to speak that much. So, of course, there's some input, but the output is still lacking. So, a lot of you guys say, I can understand to a certain degree, but I cannot speak fluently.right ก็มีหลายๆคนที่แบบทักเข้ามาเนาะแล้วก็ส่วนใหญ่ด้วยความที่คอร์สของฝรั่งมันเป็นคอร์สพูดเน้นสื่อสารใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็มีหลายคนที่แบบว่าเราแบบเรียนก็พอเข้าใจฟังก็พอเข้าใจได้แต่จะพูดต่อไปจะพูดไม่แบบพูดติดขัดเนาะแล้วก็พูดรู้สึกว่ามันแบบไม่โปรทั้งที่แบบconversation หรือแม้แต่แบบเอาไปใช้ในการทำงานก็ติดขัดนะครับ so I feel like in every episode we always get comment like how to improve speaking skills so I want us to have conversation about this to discuss more in depth so how to improve speaking skills ทุกคนคิดว่าทำไงได้บ้างคะ how to improve your speaking skill let's share how do you improve your speaking skills any tips techniques to share สอนดีมากเลยค่ะชอบนี้เย้นี่ตั้งแต่พูดมานี่ยังไม่มีสาระเลยนะ โอเค Hola Sarah welcome first live stream for you right for you yes please join us every Monday at 9 p.m. How do you usually improve your speaking skills so the answer to this question depends on three thingsนะจะฝึกยังไงล่ะแล้วอยากพูดเก่งอยากฟังเก่งอยากนู่นอยากนี่อะไรเงี้ยเราจะฝึกยังไงดี so it comes back to มีคนบอกว่า watch movies very nice คุณจ๊ะจ๋าใช่ไหมคะบอกว่าพูดบ่อยๆ very nice คุณการนะคะบอกว่าฝึกพูดบ่อยๆเนาะ โอเค interesting anything else โอเคคุณปฏิพันธ์ใช่ไหมคะบอกว่า okay that's harder than practicing speaking though okay interesting so now what you want to look at first of all is number one your basics right your level of English right now นะคะสิ่งแรกที่แบบเราจะช่วยให้เราคิดไว้เขาเรียกอะไรนะคิดได้ว่าเราจะฝึกยังไงดีนะคะอย่างแรกก็คือตอนนี้เรามีพื้นฐานแค่ไหนNumber two is your language learning goals or maybe your speaking communication goals. Yeah. How fluent do you want to be? Do you want to go study abroad? Do you want to just like have boyfriend, girlfriend who speak that language so that you can communicate? Or do you want to work in a global company which uses that specific language? It's really specific to one person, right? And then last but not least is how much time you have to practice that skills, right? So it comes down to three things. But, so of course there are a million things we could talk about, but today I would love to share with you this interesting article that I think could be applied in both English speaking skills and just speaking skills in general นะคะวันนี้เราพูดถึงเรื่องของไม่ใช่แค่เรื่อง language learning เนาะคิดว่าเอาไปใช้กับภาษาอื่นได้ด้วยนะคะแล้วก็คิดว่าเอาไปใช้กับจริงๆภาษาไทยก็ยังสามารถเอาไปปรับใช้ได้ด้วยเนาะ so there's this one article that I keep reading something more and more so that I have something more to share with you and then I found this article and this is from the website called Science of People วิทยาศาสตร์ของมนุษย์นะคะ I found many interesting articles on this website and I feel like it's nice to share with you this article is called 14 tips on how to improve speaking skill. Speak like a pro. นะคะ Okay. Now, we're going to read this article together. If you're ready to go read and practice pronunciation with me, please comment number 1. If you're ready to go read and practice pronunciation together, comment number 1. เราจะไม่ปล่อยให้เราตัวเองอยู่คนเดียวนะคะ Okay, so this is the article and we're going to read some of it together. There are some points, some interesting tips that I felt like I resonate with a lot. Resonate คืออะไรคะเหมือนแบบรู้สึกว่ามันเข้าท่าเอาไปในแนวเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะthere are some that I think could be applied right away, but there are also something that you might want to choose นะคะเดี๋ยววันนี้เราดูแบบ
เทคนิคที่เขาเขียนมาให้เนาะซึ่งเทคนิคที่เขาเขียนมาให้อาจจะไม่ได้เป็นแบบเฉพาะเรียนภาษาอังกฤษเนาะแต่ใช้กับทุกเรื่องได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็น conversation public speaking อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าต้องพูด present อันนี้ก็เอาไปปรับใช้ได้ด้วยนะคะไม่ใช่เฉพาะภาษาอังกฤษอย่างเดียวเนาะSo we're gonna read some of the tips together but you can choose which one works for you best and select that and apply into your own practice sounds good okay all right now so this is the article called how to นี่เดี๋ยวซูมให้ดูซูมเอาให้ดูอันนี้คือเว็บไซต์นะคะ14 tips on how to improve speaking skills speak like a pro ชื่อเหมือนคอร์สเราเลยนะคะเพราะว่าอะไรเราก็ได้จากเขาเนี่ยแหละโอเคhow to improve speaking skills at work and beyond อาจจะใช้สำหรับการทำงานแล้วก็มากกว่านั้นก็สามารถใช้ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะแบบมากกว่าแค่แบบให้พูดได้และอันนี้อาจจะพูดให้ได้ดีนะคะพูดให้ได้ดี okay let's read it together for those of you who want to practice speaking with me or practice pronunciation I will try my best to pronounce clearly you can pause the video นะคะถ้าใครดูอยู่แล้วอยากฝึกออกเสียงไปด้วยกันนะคะสามารถที่จะกด pause แล้วก็พูดตามได้เลยนะเดี๋ยวนะจะพยายามเว้นให้นะ okay let's read it together how to improve speaking skills at work and beyond 14 action packed tips นะคะเดี๋ยววันนี้เราดูกันไปแบบเท่าที่ได้first thing first the most kids learn to talk around 1 to 2 years old but learning to express yourself verbally is a lifelong learning experience you can excel in your career and get what you want by mastering the art of talking เราสามารถที่จะเติบโตในการทำงานเนาะแล้วเราก็สามารถที่จะได้ในสิ่งที่เราต้องการเนี่ยจากการที่เราเก่งในการพูดมากยิ่งขึ้นนะคะ Many tools are available to improve your speech whether you're a native speaker or an English learner here are top 14 science-backed ways to speak better อันนี้ก็มีแบบงานวิจัยมารองรับด้วยนะคะ Okay let's see number 1 is to stay in your zone of genius interesting I think this applies to when you have to speak at work when you want to sound professional อันนี้เขาบอกว่าให้อยู่ใน area ที่มันเกี่ยวกับแบบอะไรความสิ่งที่เราถนัดสิ่งที่เรารู้เนาะรู้ได้ดีอะไรเงี้ยอันนี้อาจจะเหมาะกับอะไรที่เราต้องกังวลเรื่องภาพลักษณ์พอสมควรว่าเราพูดเรื่องนี้ดีไหมนะคะ so they said that if you wanna be good at talking you want to talk about what you know yeah you may notice that the most professional sounding people tend to stay in their zone of genius when speaking publicly you won't hear Oprah pretending she's an expert in electric cars nor you will hear Elon Musk advising about spirituality and personal development okay this needs work okay they both stay in their realms of expertise which naturally makes them sound confident when they speak realms right yeah they're not faking it I'm faking it and they know what they're talking about so what they want to say is that if you want to be good at talking and you want to express your expertise in something right you want to speak and stay in your areas of expertise right but I also think that it's also a good idea to if you're not really expert in the area you could also it's a good idea to always be a good listener if it's a conversation right or a learner instead right so if let's say you're in a group of a conversation or there's a discussion where you feel like you don't know too much I feel like it's always safe and it's always better instead of trying to say that you know what you don't really know you could also be eager to learn from other people that you could learn from right okay if you struggle to speak with conviction มีคำน่าสนใจละ to speak with conviction หมายความว่าอะไรคะ speak with conviction have you heard of this before speak with conviction is like a strong belief or opinions about something that you are sure about what you're speaking to speak with conviction is to speak with confidence that what you're saying is true
yeah you may inadvertently โอ้คำศัพท์ใหม่ๆแล้ว inadvertently is without intention yeah without intention ไม่ได้ตั้งใจอะค่ะไม่ได้ตั้งใจ you may inadvertently talk about topics you don't know much about instead focus on your zone of genius your zone of genius is the mental space where your skills and interests converge zone of genius เนี่ยมันคืออะไรมันคือที่ skills ทักษะของเราและความสนใจมันตัดผ่านกันนี่นะคะ means you're both interested and you're skilled for it to talk about it yeah include subjects facts and stories you know the most about these things are easy for you to talk about with others because you're knowledgeable and passionate about them avoid talking off the cuff about topics you're not familiar with not only does it make you sound more uninformed or untrustworthy but it can send off the message that you are a know-it-all know-it-all คืออะไรคะไม่ได้หมายถึงเป็นคำชมเท่าไหร่เนาะ know-it-all is like oh Mr. know-it-all meaning อุ้ยรู้เรื่องไปหมดแต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นคำชมขนาดนั้นเนาะมันก็เป็นเหมือนแบบเป็นคนที่แบบพยายามจะเข้าทุกเรื่องประมาณนี้นะคะ but caution and I feel like this applies when you're at work when you want to sound professional and really know what you're talking about but and especially in presentation or public speaking but in ใช่โอ้ยขอบคุณคุณครูแปงค่ะใช่เลยค่ะมันคือแบบ know it all คือแบบแหมรู้ไปทุกเรื่องsomething like that yeah but in a conversation yeah you could always engage in the things that you might not know about and position yourself instead of someone who are knowledgeable about it but position yourself as a good listener yeah as an active listener as an eager learner and I think that makes you more likable and makes you a better conversationalist as well นี่ไงเขาเขียนไว้พอดีเลยนะคะ masterful conversationalists are usually not afraid to say I don't know I think โหอันนี้คือเขียนไว้ทุกตำราเลยเขาบอกว่าจริงๆแล้วสิ่งที่ดีมากๆเลยที่แบบน่าจะทำกันได้มากยิ่งขึ้นแล้วทำให้แบบ conversation มันดีมากยิ่งขึ้นด้วยคือการอะไรที่เราไม่รู้เราก็บอกว่าไม่รู้Yeah, you don't have to be afraid to say, I don't know, and things that you don't have to know everything, right? Similarly, a public speaker won't add random facts or opinions that they can't back up with authentic knowledge on the topic นะคะเพราะฉะนั้นเหมือนกันถ้าเกิดสมมุติเราอยู่ในวงสนทนาแทนที่จะ instead of trying to pretend that you know what you're talking about that you don't really know and try to make it I know this and that you can say you don't know right and for presentation or public speaking you don't want to add or talk about the subject that you might not fully understand yet yeah something like that okay so that's tip number 1Tip number 2 is to read books or articles out loud and I'm in full support of this ชอบมากเลยข้อเนี้ย I don't know about you but if you want to really get good at speaking one of the practices that helped me a whole lot is actually reading out loud โอ้โหอันนี้เป็นแบบจะพูดว่า secret sauce ได้ไหมแต่เขาก็ทำกันนะแต่น้าไม่รู้นะว่าตอนนั้นน่ะเขาทำแบบนี้กันแล้วมัน work but I usually really like this what I like to do is that I will read text maybe news headlines maybe novel maybe a story and I try to add my voice to kind of like make it alive does it make sense so I will pick up a book or any article or any story and I will try to read as if like I'm narrating I'm like a radio person or something คือแบบให้เราเหมือนกับอ่าน text อะไรบางอย่างแต่แทนที่จะอ่านแบบนั้นให้อ่านแบบใส่อารมณ์เข้าไปด้วย yeah for example At the same time, scientists are learning that people have more capacity for lifelong learning and blah, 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 something like that. You want to read out loud instead of like it doesn't really help with your speaking, right? You get the reading ability. You get to understand this, but you don't get to practice your speaking. So this is really helpful. Let's see. Reading is one of the most underrated tools for becoming a great speaker. It can make you sound more articulate and smooth in your speech. That's exactly what I'm doing right now. It's actually these lives are actually for me.
จริงๆก็คือทุกไลฟ์ทุกวันจันทร์นะคะเพื่อนาเพื่อเป็นการเรียนรู้ของนาครูแปงถามว่า what's the main topic the main topic today we are reading articles on how to improve your speaking skills especially for work นะคะ that's the topic thank you for asking okay so plus you learn new vocabulary and better comprehend คือเข้าใจเนาะcomprehend ก็คือ understand นั่นแหละนะคะ better comprehend the book in the process unlike conversations or spoken speeches written text tends to have a better structure for learning as authors and editors have worked together to keep the text free of grammatical errors or awkward sentences Reading books aloud helps you learn to speak more smoothly in day-to-day conversations คือภาษาในหนังสือค่ะมันเป็นภาษาที่มันถูกคิวเรตมาแล้วเนาะมันถูกคิดมาแล้วว่าต้องเป็นสตรัคเจอร์แบบนี้แบ่งวันนี้อย่างนี้ไม่ผิดแกรมมานู่นนี่นั่นอันนี้ก็คือถ้าผิดนะพูดเรื่อยๆก็ผิดหมดนะเพราะฉะนั้นมันเป็นอะไรที่มันแบบถูกวางมาแล้วการได้อ่านจากข้อความที่มันถูกคิวเรตมาแล้วเนี่ยมันก็จะช่วยให้เราแบบเหมือนอ่านได้smooth มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ so this is the steps I love this อันนี้ทุกคนแบบแคปไปใช้ได้เลยนะเป็นสเต็ปให้เลยอะว่าจะฝึกยังไงได้นะคะ repeat this exercise at least once per week it's really depends on how you wanna do it yeah but I find it pretty useful yeah so repeat this exercise at least once per week or every night before bed if you're determined ถ้าเราแบบมุ่งมั่นตั้งใจมากก็ทุกคืนก็จะยิ่งดีนะคะSo what you want, number one, is to find a quiet place where you won't be interrupted. Find a quiet place where you won't be interrupted. Yeah. Choose a book you enjoy, maybe this book. Yeah. And then flip to a random page or continue reading where you left off. Yeah. So you can choose a book, you can flip to any page, or you can continue like, oh, for example, I was here.And then continue, yeah. Read the page out loud from start to end. ตั้งแต่เริ่มต้นเนาะจนยาวมาเนี่ยพูดแบบอ่านแบบออกเสียงนะคะ Read it out loud. Take notes of the word you had trouble pronouncing or sentences that sound awkward out loud. ถ้ามีประโยคไหนนะคะหรือมีคำไหนที่เราไม่รู้จะออกเสียงยังไงเนาะหรือว่าออกเสียงแล้วมันฟังดูแปลกๆอันเนี้ยนะลองทำอยู่คือแบบเหมือนแบบอะไรที่ฟังมันดูแปลกๆอ่ะนะก็จะจดโน้ตไว้แล้วก็วงไว้นะคะแต่ว่ายังไม่หยุดทันทีนะก็อ่านต่อนั่นแหละแต่วงไว้ก่อนว่าอุ๊ยตรงนี้อ่านแล้วมันไม่ลื่นอ่านแล้วมันไม่ค่อยเข้าปากนะคะ Notice how fast or slow you read and the tone of your voice depending on the character speaking you can also practice changing your voice if you're reading fiction ถ้าเราอ่านเป็นนิยายเราสามารถทำแบบ Hey Sarah why are you here อะไรให้มันดูมีสตอรี่หรือว่าอ่านแบบ news article อย่างเงี้ยก็สามารถแบบใส่แบบ ladies and gentlemen welcome to breaking news อะไรก็ว่ากันไปคือใส่อารมณ์ให้มันแล้วมันจะทำให้แบบสนุกมากขึ้นถ้าเราอ่านแบบ so far having a fixed mindset has mean คือมันก็โอ้โหเราก็เบื่อเนาะเพราะฉะนั้นใส่อารมณ์ให้เหมือนแบบว่าเรากำลังเป็นผู้ประกาศข่าวอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ This can help you practice vocal variety มันคือการเปลี่ยนเสียงคือการพูดที่ดีเนี่ย when you are speaking it's not just about the words that you say it's not just about the pronunciation it's about the vocal dynamics as well ถ้าเราอยากเป็นคนที่พูดเก่งดูมีพลังเนี่ยนะคะมันคือการที่เราจะต้องรู้ว่าเราใช้โทนกับ voice ยังไงvoice tone ยังไงนะคะตรงไหนเสียงดังตรงไหนเสียงเบาตรงไหนเร็วตรงไหนช้าตรงไหน pitch สูงตรงไหน pitch ต่ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นการที่เรามีแบบ dynamic ให้มันไม่โมโนโทนอย่างเงี้ยมันทำให้เราฝึกกันที่มีแบบ dynamic voice tone ไปด้วยนะคะ and that gets into you and it becomes a skill whenever you need to present whenever you need to speak publicly yeah and then after that you finish with reading, you look up the pronunciation of specific words if needed, if you need any. Now read the page or passage out loud again. อ่านอีกรอบหนึ่งนะคะ Change your performance based on what you noticed in the first round นะคะอ่านอีกรอบหนึ่งแต่ว่าลองปรับจากรอบแรกที่เราเคยอ่านไปแล้วนะคะ Emphasize important points with a shift in volume or inflectionอันนี้น่าสนใจมากค่ะก็คือการเน้นคำเน้นเสียงคำอันไหนที่มันเป็นคำที่แบบ important points นะคะให้เราใช้แบบเสียงที่ดังขึ้นเนาะหรือว่าเสียงที่สูงขึ้น emphasize important points
อย่างเงี้ยคือเสียงที่สูงขึ้นดังขึ้นนะคะเพื่อให้เน้นข้อความได้คือเสียงเนี่ยมันเป็นแบบ it's music right there's this like chorus they're all speaking is pretty much like that speaking you want to have ups and downs to things so that people are more willing to engage with you while listening to you right optionally this is what I had to learn. Okay. Use voice memos on your phone to record yourself reading. อาจจะอัดเสียงอัดวิดีโอไว้ก็ได้นะคะ Listen back to your recordings and find places where your inflection, cadence, the rhythm of the speech คือขึ้นลงเนาะ and volume change. Do these align with the overall message of the piece? Something like that, yeah. So what you want to do is, of course, read out loud, but also review yourself and try again so that you can see how you can improve all at once, okay? Now, number 3 is to use tongue twisters to practice enunciation. กำลังจะสนุกแล้วมาทุกคน Okay, mumbling speech can make it challenging to understand what you're saying. This is mumbling. Mumbling แปลว่าอะไรทุกคนรู้ไหมคะ Have you heard of this word? Mumbling. Mumble. Mumbling. Mumbling speech can make it challenging to understand what you're saying. When your people mumble, it sends the message that they don't want to be heard or feel embarrassed by the speech. I can't mumble, but yeah, that's how it's all like together, so you can't really digest it well. Does that make sense? For listeners, they can't digest it that very well, right? Mumbling is kind of like พูดแบบอยู่ในคออ่ะ it's like that's mumbling, right? So when people mumble, it sends a message that they don't want to be heard or feel embarrassed by their speech. They don't sound confident they might say like the most wonderful ingenious things in the world, but when they are mumbling, it sends the message or it's expressed in the way that it feels like they're not really connecting with the audience, right? On the other hand, people who enunciate คุณทุกคนเคยได้ยินคำนี้ไหมคะ enunciate this is an excellent word enunciation แปลว่าอะไรคะ enunciate นะก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันภาษาไทยแปลว่าอะไร เดี๋ยวนะ enunciate แปลแจงเหรอแถลงประกาศอ่านออกเสียงกล่าวอย่างชัดแจ้ง so enunciate is this is me normally speaking on the other hand people who enunciate their words are seen as more intelligent this is super enunciating on the other hand people who enunciate their words are seen as more intelligent คือขยี้มากแบบมันไม่ใช่แค่ช้านะแต่ขยี้เสียงมากๆ on the other hand people who enunciate their words are seen as more intelligent โอ้ยเหนื่อยตัวเองจังพึมพำใช่พึมพำงึมงำอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือ mumbling enunciate ใช่คือมันพูดแบบอะไรก็ไม่รู้งั้นนะคะแต่ว่า mumbling เนี่ยแหละคือแบบพึมพำนะคะแบบเหมือนอยู่ในคอนะคะ but enunciate it doesn't have to be that clear but the better the more clear your voice is and your pronunciation is the better the more intelligent you sound somehow คือพอเวลาบางทีนะเราเน้นเสียงอะไรบางอย่างเราก็จะดูมั่นใจมากขึ้นเราก็จะดูเหมือนฉลาดมากยิ่งขึ้น okay eloquent speaking is undoubtedly an art but it starts with the simple act of training your mouth to move in a certain way นะคะการพูดได้เก่งเนี่ยจริงๆมันก็เป็นศิลปะเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วมันเริ่มจากการที่เราเหมือนปรับมันมีอยู่ทิปส์นึงเขาบอกว่าให้เราdrop your jaw more actually you can all speak well but you just have to drop your jaw more เขาบอกว่าอันนี้เพิ่งดูเลยของบน TikTok มั้งพูดได้ไหมเนี่ยพูดได้แล้วแหละor Instagram, I'm not sure. But there's this one tip they say, if you want to sound more clearly and more confidently, you want to drop your jaw. เหมือนแบบ เอาปากลงมากยิ่งขึ้นอ่ะอย่างเงี้ย drop your jaw. I was learning with you guys. Yeah.
I don't know how that works yet, but enunciation really works to me. So when I tried to learn to speak publicly when I was younger, I had to enunciate the sound very clearly to make sure that you can understand, digest what I'm saying, and that I sound more confident, right? Even though I'm not too confident. So repeat this 10 times. Tongue twister คืออะไรคะคือไอ้พวกคำที่แบบยายกินยำใหญ่ทหารแบกปูนไปบกตึกอะไร something like that. Yeah. So let's see. We have that in English as well. We're gonna do it together. Are you ready? If you're ready, please comment ready. พร้อมยังคะเดี๋ยวเราจะดู tongue twister ไปด้วยกันนะคะ We're gonna try to speak these tongue twisters together. If you're ready, comment ready. 3, 2, 1. This will be the end of me. Okay. Let's see. เดี๋ยวนะซูมไปดีกว่า Red leather. Yellow leather. Red leather. Yellow leather. ได้ไหมอีกรอบหนึ่ง This time all together all together Red leather yellow leather Red leather yellow leather Is that right? It's ได้ไหมเนี่ยน้าเนี่ยได้ไหมเนี่ย Okay so far so good ได้ไหมคะทุกคนเขินจังคุณนภาพรบอกว่าแบ๊ Okay that's you have come the right wayถ้าแสดงว่าถูกแล้วแสดงว่าได้ลองนะคะlet's see this one Sally sells shells by the seashore all together Sally sells shells by the seashore oh good มาอันนี้แหละโอ้ยน่าจะรอดไหมเนี่ยI'll try my best, guys. Please excuse me. Okay, this one. Peter Piper picked a peck of pickled peppers. This one. A peck of pickled peppers Peter Piper picked. If Peter Piper picked a peck of pickled peppers, where the peck of pickled peppers Peter Piper picked. You got it? Okay, let's try all together. Peter Piper picked a peck of pickled peppers.A peck of pickled peppers Peter Piper picked. If Peter Piper picked a peck of pickled peppers, where's the peck of pickled peppers Peter Piper picked? Okay. The struggles is real. Okay. We've come the right way. If we're struggling, we've come the right way. Yeah. You're on the right path. Okay. Now, how much would a how much would okay let me try once again ขอแก้ตัวนะครับ How much would a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood Once again how much would a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood This is such an embarrassing moment. Okay, now another one. Maybe this one is a little easier. Okay, let's try. You know New York. You need New York. You know you need unique New York. Better. Okay, once again. You know New York. You need New York. You know you need unique New York. You getting it? Okay, last but not least, I saw a kitten eating chicken in the kitchen. I saw a kitten eating chicken in the kitchen. I realize my hands is always like this. I don't know why, but okay. The art of speaking, you need hands.
Okay, so use tongue twister regularly as a vocal warm-up before you do a lot of talking. So I think I think it's a fun game, but do not get too stressed. I think even native speakers are still finding some of it quite difficult because in real life, we don't say words in the way that it's always tongue twisting. But this is kind of like a fun game for us to kind of make the sounds clearer. So yeah, that's something that you can add. Okay. Now, tip number 4, and you're gonna like this one because I really love this one. Are you that kind of person that talks to yourself? Because I am. One of the easiest ways to step into your power as a speaker is to start talking to yourself. People often dismiss those who talk to themselves as crazy. Not true. When in reality, talking to yourself is entirely normal. Who doesn't? Scientists have found that talking to yourself is beneficial. เวลาใครบอกว่าอะไรเนี่ยบ้าหรือเปล่าคุยคนเดียวให้บอกไปว่า Scientists have found that talking to yourself is beneficial for enhancing your performance in sports, finding things you lost, and solving problems. A practice called mirror meditation combines neuroscience and self-reflection to overcome insecurities like physical appearance and public speaking. Yeah, so you can talk to yourself, and actually it has a pretty scientific benefits to your performance. So you can use self-talk with or without a mirror to achieve 2 primary goals นะคะ self talk หรือการพูดกับตัวเองเนี่ยช่วยได้2อย่างค่ะ Number 1 is to build your confidence. Psychologists say that talking to yourself in a mirror can help externalize your inner dialogue, sort through your thoughts นะคะมันทำให้เราจัดการความคิดได้ดีขึ้นนะคะ Number 2 is to rehearse before big moments and sort through your thoughts and sort through your thoughts.For example, you can rehearse what you will say to your boss while you're driving in the car on your way to work นะคะมันทำให้เราได้ฝึกสิ่งที่เราจะพูดนะคะก่อนที่เราจะพูดจริงๆนะคะ but of course you want to avoid talking to yourself negatively whenever possible. I always do that. เพราะฉะนั้นพูดกับตัวเองได้แต่ว่าพยายามที่จะพูดแบบอะไรที่มันเป็นลบจนเกินไปนะคะ For example, you sound so stupid. I'm horrible at public speaking. Your voice sounds embarrassing. You idiot, get it out already. I always say this to myself. So, don't say that. Yeah, what you want to say is maybe something like, you've got this. You're well-spoken, eloquent, and powerful with words. You're going to rock this conversation. I love you. So that's something you can say, yeah, instead of saying, oh, that's so stupid. Okay. All right. Now, last but not least, I really like this one. Learn from the best and mimic them. I always do this, and I call this imitation technique. Yeah. So, ฝนตกมาก it's raining cats and dogs here, so I hope the signals are still doing okay. Humans are psychologically programmed to mimic each other นะคะเขาบอกว่าทางจิตวิทยาเนี่ยคนเราอ่ะมันแบบพร้อมที่จะแบบลอกเลียนแบบซึ่งกันและกันอยู่แล้ว Mirror neurons are primal. Monkey see, monkey do. Parts of our brain that imitate the actions we see in other people จริงๆมันมีแบบส่วนหนึ่งเลยค่ะที่เขาทำเป็น theory เลยเรื่อง mirror neurons ก็คือเหมือนเราเห็นอะไรเนี่ยเราก็ทำตามได้ง่ายมากๆมันมี parts of the brain ที่ activate เรื่องนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ They explain why babies naturally smile when you smile or when you can learn to swim by watching others move in the water นะคะเราสามารถเรียนรู้ได้จากการที่เราสังเกตแล้วก็ลอกเลียนแบบได้ง่ายมากๆนะคะเพราะว่าจริงๆด้วยคนเราเนี่ยเหมือนสมองมันถูกออกแบบมาเพื่อให้ลอกเลียนแบบอยู่แล้วนะคะRecent research has also revealed how these neurons are critical for learning language นะคะซึ่งในเรื่องของการเรียนภาษาโดยเฉพาะเลยเนี่ยการที่เราลอกเรียนแบบเนี่ยมันสามารถที่จะทำให้เราเนี่ยแบบใช้สมองของเราเพื่อเรียนรู้เรื่องนี้ได้อย่างเป็นประโยชน์มากยิ่งขึ้นนะคะ and communicating with others. You can even hack your mirror neurons to help you become a better speaker.Think about the best speakers you know and try a few of these simple practices to pick up on their best qualities นะคะสิ่งที่ง่ายที่สุดแล้วก็ I shouldn't say this
easiest, but I should say the most fun to me and more entertaining. And this is exactly how I practiced my English when I was younger, when I first started practice speaking, is to imitate someone that I like. Yeah. So what you can do is actually you can watch a video of your favorite speaker 3 times in a row, or maybe just 1 time or 2 times or more times. It's up to you. Yeah. But notice their tone of voice, not just the word that they say, but the tone of voice, their vocal cords, their stature, learn a few sentences from their speech and try to reenact เหมือนแบบลอกเลียนแบบเข้ามาเลยนะคะ reenact them in a mirror, acting like them. Yeah. For example, if you want to mimic the conversational yet profound tone of Denzel Washington, watch this video of his speech at a graduation. สมมติว่าเราชอบดาราคนไหนยูทูบเบอร์คนไหนหรือใครที่เป็น native speaker เราก็ดูเขาบ่อยๆค่ะแล้วก็พยายามลอกเลียนแบบเขามาเลยนะคะ Pretend you are an actor and recite lines from a movie character you like, and you can find specific scenes from movies on YouTube, analyze how the script structure impacts your feelings about that character's confidence and self-expression. Listen to a podcast of someone you admire and repeat things they say out loud. อย่างใครฟังคำนี้ดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วแบบมีไอดอลที่เราชอบมากๆเลยเขามาพูดเราก็สามารถที่จะเหมือนแบบกดแล้วก็ลองพูดตามในโทนการพูดของเขาลักษณะการพูดแบบของเขาเลยนะคะ Podcasters are great speakers because they only have their voice to capture your attention นะคะ so it would be very nice if you can copy these people. Okay, I think that should be very much it for today. So if you want to read this article จริงๆแล้วมันมีอีกหลายอันเลยแต่ว่า I feel like we might not have time to go all of them 14, but I find like there are some really interesting points that you can take and you can actually learn from these tips and use with both language learning and also improving your public speaking skills as well. I would say most of these tips are more in like for like public speaking, presentation, speaking at work, for your work, a little bit more, but I think you can learn a lot from these as well for any kind of purposes, right? Okay, if you want to read more, I will put the link of this article in the comments down below so that you can go and read a little bit more about it. โอเคเดี๋ยวส่งลิงก์ไว้ให้นะคะเดี๋ยวแอดมินจะส่งลิงก์ไว้ให้อีกทีนึงนะคะคุณสุวัยบาใช่ไหมคะบอกว่า yeah I think it works the way that I try to practice by listening to podcasts. I feel like a lot of these tips some of you might have started already, might implement it already. So you just need to like kind of confirm that you're on the right track and just do a little bit more of that more regularly and more consistently. Yeah. Okay. I try to speak with my friends sometimes. Very nice. คุณอนุสรณ์บอกว่า I like tongue twister. Okay. คุณ Kapu said the first one is so hard. Yeah, the R and L sound is quite like a kryptonite. It's really it's quite interesting, but the way that you do it is you do an exercise called minimal pairs. ถ้าใครแบบมีคำที่มันแบบคล้ายๆกันแล้วมันออกเสียงยากเนาะให้ลองแบบ search คำอย่างใน course pronunciation เราก็จะมีเนี่ย minimal pairs เช่น let and red light and right so that you compare similar sounds but different and try to enunciate the difference in the sounds and in the similar sounds. Yeah. Okay. It's really hard to read. I know it's even hard for me too. Pep อย่างเดียว. Okay, we struggle together really. It's not just you. Okay, so the links of the article if you want to learn more about it, it's down below in the comment section, or you can also search this topic on Google. I think you would find it I think it would be on top Google search. Anyway, for those who want to learn with us สำหรับใครนะคะที่อยากมาเรียนแล้วก็ up skill ภาษาคือต้องบอกว่าของฝรั่งอังหมอเนี่ยมีคนถามเข้ามาเยอะเนาะแบบมีแบบณตอนนี้นะมีแบบติวสอบไม่นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนก็ทักเข้ามาถามว่าแบบอยากที่จะเน้นเรื่องการพูดคอร์สไหนได้บ้างก็เลยบอกว่า ส่วนใหญ่ของฝรั่งอังหมอก็คือเน้นพูดเป็นหลักเลยนะคะจะมี business writing เข้ามาบ้างเนาะในเรื่องของการเขียนอีเมลหรือเขียนสำหรับการทำงานแต่ว่าจริงๆส่วนใหญ่ของฝ
ฝรั่งหมอเราจะเน้นเรื่องของการสื่อสารจริงใช้งานจริงก็จะไม่ได้ลงลึกเรื่องของการท่องจำกฎไวยากรณ์หรือแบบโอ้โหอะไรที่มันเป็นกฎภาษามากๆนะเพราะว่าอะไรนะก็จำไม่ได้เหมือนกันเนี่ยนะก็เลยไม่สามารถคาดหวังให้ทุกคนจำมันได้เพราะว่านะก็ฝึกมาแบบลักษณะที่นะไม่ได้เน้นกันท่องจำเหมือนกันก็เลยจะพยายามที่จะใส่เทคนิคต่างๆที่นะรู้สึกว่านะลองมาด้วยตัวเองแล้วเวิร์กเนาะแล้วก็ลองมากับนักเรียนแบบเป็นพันๆคนแล้วรู้สึกว่าอ่ะแบบเนี้ยเวิร์กได้เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นอย่างเมื่อกี้เราคุยกันไป imitation technique talking to yourself reading aloud yeah these things doesn't require you to remember the map position or anything yet but it requires you to get into the action of doing it again and again until you develop a muscle memory for it นะคะเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วของฝรั่งอังมอเราก็เลยจะเน้นเรื่องของการได้สื่อสารจริงแล้วก็ทำยังไงให้เราเกิด skill development คือเกิดทักษะขึ้นมาจริงๆโดยที่เราอาจจะไม่ได้จำเป็นจะต้องจำทุกกฎให้ได้ก่อนเพื่อเอาไปพูดเนาะแต่ว่าอยากเน้นให้ทุกคนลองเอามาฝึกพูดให้เร็วที่สุดเพื่อให้มันเกิดการสร้างทักษะได้โดยทันทีนะคะถ้าสำหรับใครที่ต้องการเน้นเรื่องของการปูพื้นฐานในชีวิตประจำวันทั่วไปเนาะยังไม่ได้ต้องใช้ในการทำงานก็จะมีพูดฝรั่งได้อย่างเสกทุกอย่างที่ต้องรู้เกี่ยวกับการทำเกี่ยวกับการทำงานเกี่ยวกับการทำยังไงให้เราสร้างทักษะการพูดให้ได้นะคะตั้งแต่เรื่องของการสร้างความมั่นใจทำยังไงให้เรากล้าพูดมากยิ่งขึ้นการวางแผนการเรียนการตั้งเป้าหมายอันนี้มันจะมีตั้งแต่แรกเลยจนถึงว่าใน long term แล้วเราจะเอาภาษาอังกฤษเข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันได้ยังไงนะคะ conversation สนทนาลื่นไหลมั่นใจ100%สีเหลืองอันนี้นะคะอันนี้จะเน้นเรื่องการสนทนาโต้ตอบให้ลื่นไหลเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนะคะ pronunciation พูดเหมือนได้ออกเสียงเป๊ะเวอร์เนี่ย pronunciation อ่ะก็คือจะมี lesson หนึ่งเลยเรื่อง tongue twister อู้ยเหมือนเป็นการแบบว่าไปด้วยกันนะก็มีทั้ง twister ให้เล่นแล้วก็มี tips ต่างๆในการออกเสียงให้มันชัดให้มันถูกต้องแล้วพูดออกมาแล้วมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะ Think in English คิดเป็นภาษาอังกฤษพูดได้คล่องไม่ต้องท่องจำอันนี้เล่นเรื่องของ how to คือไม่ได้เน้นสอนภาษาอังกฤษเลยเน้น how to learn ภาษาอังกฤษให้มันเข้ากับสมองมากยิ่งขึ้นจำได้ใช้เป็นพูดคล่องมากยิ่งขึ้นนะคะแต่ถ้าใครที่แบบเฮ้ยพื้นฐานเราโอเคเราพูดสนทนาทั่วไปได้ไม่มีปัญหาแต่อยากที่จะเน้นสำหรับการทำงานคือมันไม่ใช่แค่พูดได้แล้วแต่มันต้องพูดได้โปรมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะเราก็จะมีคอร์สสำหรับคนทำงานโดยเฉพาะนะคะ Better Business Writing อันนี้เน้นเรื่องของการเขาเรียกอะไรเป็นเรื่องของการเขียนโดยเฉพาะนะคะเขียนอีเมลเป็นส่วนใหญ่เนาะreport proposal memo meeting minutes ต่างๆแบบนี้เราก็รวมเทคนิคแล้วก็ประโยคต่างๆ writing hacks โปรแกรมไว้ให้หมดนะคะ Better Business Speaking อันนี้จะเน้นเรื่องของการพูดในที่ทำงานติดต่อสื่อสาร meeting networking phone calls นะคะแต่ถ้าใครที่ต้องการซากระเบือยันเรือลบเอามาให้หมดเลยจ้ะฉันต้องการรู้ทุกอย่างเพื่อฉันทำงานแล้วก็ใช้ภาษาอังกฤษได้ดีมากยิ่งขึ้นอันนี้จะแนะนำเป็นแบบนี่เนาะ English for Career Development มันจะได้ครอบคลุมทั้งหมดเลยค่ะ email writing business meeting negotiation อะไรต่างๆเนาะหรือถ้าใครที่เน้นเรื่องของ public speaking โดยเฉพาะอันนี้จะแนะนำ present like a pro นี่มี speak like a pro แล้วก็มี present like a pro นะคะสำหรับคนที่ต้องการตั้งแต่แบบการสร้างความมั่นใจการเตรียมตัวก่อนขึ้นเวทีการเขียนสคริปต์แต่ละคำเป็นยังไงแต่ละท่อนยังไงนะคะเรียงไอเดียยังไงเชื่อมคำยังไงพูดยังไงให้มันน่าสนใจให้มันน่าดึงดูดมากยิ่งขึ้น all in that in present like a pro and last but not least for those who are good at English already I mean have English skills already but you want to make use of it นะคะสำหรับใครที่มีทักษะภาษาอังกฤษอยู่แล้วเนาะสนใจในภาษาอังกฤษอยู่แล้วชอบภาษาอังกฤษอยู่แล้วเนาะแต่ว่าอยากที่จะออกมาทำ side hustle นะ side project นะคะหารายได้เสริมหรืออาจจะเป็นหารายได้หลักเลยก็ได้นะคะสำหรับบางคนที่สนใจในเรื่องของการสอนภาษาอังกฤษออนไลน์แล้วก็มี community ที่น่ารักของเรานะคะเดี๋ยวเรากำลังจะมี meet up กันเร็วๆนี้ด้วยเหมือนกันนะคะเรามี community ของคนที่สอนภาษาอังกฤษออนไลน์นะคะแล้วเราก็ share resource เทคนิค how to สอนภาษาอังกฤษต่างๆนะคะไว้ให้ใน Teach English is Cool นะคะอันนี้ก็เป็นคอร์สออนไลน์ของเราทั้งหมดนะคะสำหรับคอร์สของฝรั่งอังมอเนี่ยสามารถที่จะเข้าทดลองเรียนฟรีได้หมดเลยนะคะสำหรับใครที่แบบอยากลงเรียนกับเราเนาะสามารถไปที่ learn.farangangmo.com นะคะหรือว่าเดี๋ยวส่งลิงก์ไว้ข้างใต้ได้เลยถ้าใครดูอยู่บนแอปฟ้านะคะเดี๋ยวส่งลิงก์ไว้ให้ถ้าใครดูอยู่บนแอปแดงนะคะขึ้นต้นด้วย U ลงท้ายด้วยทูบพูดทำไมนะคะก็อยู่ใน description นะคะแล้วก็ถ้าใครดูอยู่บนแอป TikTok อ่ะนะอยู่ในไบโอนะคะสามารถเข้าไปเรียนฟรีได้ทุกคอร์สเลยมันจะมี lesson ให้เราดูฟรีแบบ 4-5 lesson เลยก็คือเต็มที่นะคะเอาให้เราดูฟรีจนหนำใจก่อนแล้วก็จะได้มั่นใจว่าอันเนี้ยเฮ้ยน่าจะเหมาะกับเราน่าจะช่วยได้เป็นเนื้อหาแบบที่เราต้องการคือนะจะแนะนำให้ทุกคนแบบ
มันเปิดให้เรียนฟรีเราตั้งใจให้ทุกคนลงเรียนฟรีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเข้าไปเรียนได้เลยนะคะไม่ต้องกังวลตรงนั้นยังไม่ต้องสมัครอะไรก็ได้เรียนฟรีก่อนแล้วก็ค่อยอยากใช้หรือว่าอยากลงลึกเมื่อไหร่ก็ค่อยสมัครได้นะคะโอเคค่ะแล้วก็ทุกๆคอร์สของเราเนี่ยเราไม่จำกัดเวลานะเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่ลงเรียนกับฝรั่งอังมอก็คือสามารถดูได้ยาวๆไปเลยนะคะแล้วก็เวลาเราเข้าไปในเว็บไซต์มันจะมีให้ดาวน์โหลดอีบุ๊กด้วยเนาะมีทุกคอร์สเลยยกเว้น Think in English นะคะว่านั้นจะเป็นหลักการมากกว่าเนาะดาวน์โหลดเอกสารนะพอดาวน์โหลดลงมาปุ๊บเดี๋ยวลองดูอย่างเงี้ยนะคะอย่างบางคนก็อาจจะถนัดเป็นแบบปริ้นออกมาเลยนะคะหรือบางคนก็อาจจะถนัดเป็นอีบุ๊กใช้ใน iPad อะไรเงี้ยก็สามารถได้เหมือนกันแล้วก็พอเราดาวน์โหลดออกมาปุ๊บเราก็จะได้เหมือนกับไม่ต้องกังวลเนาะว่าเราจะจดเนื้อหาครบไหมหรือบางทีบางคอร์สมันก็จะมีเอาไลน์ให้ว่าแบบอันเนี้ยมีลิสต์คำศัพท์มาให้หมดแล้วแล้วเราก็หยิบไปใช้ตามที่เราอยากจะเหมาะกับสถานการณ์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยได้เลยอันก็แล้วแต่คอร์สไปนะคะแต่ว่าอย่าลืมดาวน์โหลดเอกสารสามารถดาวน์โหลดได้หน้าเว็บไซต์เลยนะคะแล้วก็มีควิซให้ทำในแต่ละบทด้วยบวกกับหลังจากเรียนจบเรียนประมาณสัก 94% ก็จะมี certificate ส่งให้ด้วยมันจะเข้าอีเมลอัตโนมัติที่เราสมัครมาเลยนะคะโอเคล่าสุดเพิ่งวีค2 วีคที่ผ่านมามีคนถามว่าจะมีคอร์สเกี่ยวกับการสัมภาษณ์งานไหมเหมือนรู้ Do you have any course for job interview ไม่มีล้อเล่นเนี่ยกำลังจะมานะคะก็ต้องบอกว่ามันเป็นช่วงไม่แน่ใจเหมือนกันคือเรากำลังแบบเตรียมเขาเรียกอะไรเตรียมเนื้อหาเตรียมในการอัดคอร์สกันอยู่ในช่วงนี้กำลังแบบว่า in the process อยู่เลยแล้วก็มีหลายคนที่ทักมาเรื่อยๆว่าสนใจเรียนในเรื่องของ job interview นะคะเราตอนนี้กำลังอยู่ในเตากำลังอบอยู่เลยนะคะแล้วก็สำหรับใครที่สนใจก็อย่าลืมติดตามทางช่องทางต่างๆของฝรั่งอังมอได้เลยกำลังจะออกมาเร็วๆนี้แล้วเราต้องบอกว่าเป็นคอร์สที่ exclusive มากๆเพราะว่าเรามีพี่ๆ expert มาร่วมสอนในคอร์สนี้ด้วยนะคะในเรื่องของ job interview โดยเฉพาะเลยนะคะก็ฝากติดตามกันด้วยสำหรับใครที่สนใจเนาะหรือว่าทักมาใน inbox ว่าแบบสนใจไว้ก่อนก็ได้พอเดี๋ยวตอนมันเปิดตัวเพราะว่าคิดว่าน่าจะมีแบบในช่วงแบบเปิดตัวแล้วอาจจะมีแบบคนที่สมัครแรกๆอาจจะมีของขวัญเพิ่มเติมพิเศษให้นะอันนี้กำลังคุยกับทีมอยู่แต่ว่าคิดว่ามีให้แน่ๆนอนสำหรับใครที่เข้ามาตั้งแต่ตอนแรกที่เปิดตัวคอร์สนะคะ Alright I think that should be very much it for today it's raining like crazy here so I hope you're safe wherever you are hope you are already at home Yup. Okay. If you like this episode of English Chitchat, please leave a like, share this with your friends, your family, so that all of us can practice listening and interacting in English together to get over our fear of making mistakes and just trying to use English. If you would like to follow us on other social media channels, we have all the places. We are everywhere, actually. We are on Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Line, official Line Today website, all that great stuff, great places to be. If you need to ask anything more, if you need to ask for any advice, ถ้าใครอยากถามตรงไหนนะคะแบบอยากเรียนอันนี้เราจะเหมาะตรงนี้ไหมเราติดปัญหาตรงนี้เราจะทำยังไงดีมีเทคนิคแบบนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะแอดไลน์มาได้เลยแอดฝรั่งอังมออย่าลืมแอดด้วยนะคะแอดฝรั่งอังมอนะคะเราจะมีแอดมินที่น่ารักคอยตอบคำถามให้ทุกคนได้เลยนะคะทุกคนบอกว่ามีคนบอกว่าผมสอบติดได้เพราะเทคนิคพี่เลย Thank you มีความสุขแล้ววันนี้นอนหลับสบายใจแล้วคุณตุ้มล่ะคะสนใจสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ในไบโอเลยนะคะสำหรับใครที่ดูอยู่บน TikTok นะครูแปลงนะคะบอกว่าอยากสอนสนุกแบบนี้บ้างครับได้แน่นอนค่ะมาอยู่ด้วยกันได้บ่อยๆเลยค่ะ แล้วก็มีเทคนิคอะไรที่สามารถเอาไปใช้จากที่นี่ได้ก็หยิบไปใช้ได้เลยนะคะโอเคอยากซื้อหนังสือค่ะดูตรงไหนคะไปที่แอดไลน์ก็ได้ค่ะแอดไลน์ตรงนี้เลยแอดฝรั่งอังมอเนาะสำหรับหนังสือ99 ways เนาะอันนี้99 ways อันนี้สามารถที่จะแอดไลน์ไปเนาะแล้วเดี๋ยวแอดมินส่งรายละเอียดให้จริงๆมันอยู่ในไลน์ช้อปปิ้งสามารถดูรายละเอียดต่างๆได้ในไลน์ช้อปปิ้งเลยค่ะโอเค enunciation ใช่แล้วอันนี้เป็นคำที่แบบทาง linguistic เขาก็ใช้บ่อยเหมือนกันค่ะนะเพิ่งรู้ตอนนะสอนภาษาเหมือนกันนะคำนี้แต่ก่อนไม่เคยใช้เลยนะคะ Okay, I think that should be very much it for today. Thank you so much for stopping by. Thank you so much for watching this live and learning together with us. And that's it for English Chit Chat today. Have a good night, and I will see you again very soon. Bye bye,ค่ะ. Night night.